مولاي صل وسلم دائما أبدا. Массеран де дика хуьлда, Ӏадатах марша догӀу. Дала вай вовшахкхетар тӀаьхье беркате йойла. Дала вай вовшахкхетар вай нохчийн къоман, вай махкан дикачу агӀор беркат хуьлуш, вай нислуш аьтто бойла вай вовшахкхетар. Цхьанна а дов деш дац вай, болх галбаккха арадевлла дац вай, цхьанна а новкъарло ян арадевлла дац шу белхаш тӀехь. Ткъа вайна ма хаьара, вай махкахь цхьаъ хилла рабочий место сов хилар, цхьаъ хилла предприниматель хилар, иза вайна гӀуллакх ду, вайна, наоборот, нахе шайн предпринимательство, малый бизнес, шайн торговля, кхин шайн белхаш къахьега бохуш лаьтташ Ӏедал ду Нохчийчохь. Цундела шу цхьанне белхан меттиг галлаккха арадевлла дац. Шуна шайн белхаш тӀехь дан дезачарна, наоборот, накъосталла кийча ду. Шуна иштта диллина декхар ду нахашна. Делахь вай массо а кхета дезаш дерг хӀун ду? Шу шайн направлениехь цхьа белхаш беш ду, тӀейуха хӀума юхкуш шайн, тӀаккха модель ерг, шайн владельцы торговых точек, шайн разные функцеш ю-кх шу. Шу шайн белхаш тӀехь, тхо тхайн белхаш тӀехь, журналистикехь болх беш верг, помощник верг, муьлхха а хьо Нохчийчохь къахьоьгуш болу нахана, уггар коьртаниг ша сом даккхар доций. Уггар коьртаниг шу соцсеташ чохь подписчикаш тӀекхетарий, шу просмотраш хиларий, и яц приоритет. Шуна яц, суна яц, Амирханна, цхьанна а яц. Уггар коьртаниг, дуьххьара лаьтташ дерг, вай бусалба а долуш нохчий дуй хаар. И ю приоритет. Дуьххьара вайна хаа дезаш дерг, вай нохчий ду, вай къоман гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат а долуш. ТӀаккха вай бусалба ду, вай бусалба динехь ларван езаш агӀонаш йолуш. Иза в первую очередь хаа дезаш ду. И хаа хууш, в рамках дозволенного, имеется в виду в рамках наших традиций, обычаев, нашей религии, тӀаккха кхидӀа болх бан дезаш ду вай. Делахь шу сферехь къахьоьгуш болчарна юкъахь массо а бу ца боху вай, цхьаболчара бечу белхашна вай реза дац. Уьш дӀаала, тхуна тӀедиллина декхар а ду, цунна вовшахкхетта ду вай. Делахь интернет чохь вай ша верг ву тахана, вай махкахь 1 570 000 население ю-кх вай. Более 1 миллиона интернет-пользователей ву Нохчийчохь. Иза практически ша долу къам ду. Кегий бераш, цхьа къанбелла нах дӀабаьхчи, виснарг ша верг интернет чохь ву. ТӀаккха иза интернет-пространство чохь аша беш болу болх а го-кх кхечара беш берг санна. ТӀаккха аша выкладывать еш йолу контент го. Цундела боху вай, дукха-м шух дукхахболчара бечу балхана вай реза доций хоуьйтуш. Делахь вай реза ца хиларна юха а цкъа боху вай, шу белхаш дӀа а къевлина, шу белхан меттигаш шуна цхьа новкъарло йина хӀума дан гӀерташ дац вай, вайна лаьаш дерг шуьга дӀакхачо гӀерташ ду вай. ДӀакхачо гӀерташ ду, цул совнаха, иза вахьйиллина требование ду-кх вай, иза вахьехкина вай обозначить йина йолу рамкашала дӀасаэцхьа вуьйлуьйтур воций хаийта гӀерташ ду вай. Цхьаболчара шух интернет чу дохкуш долу сурташ, уьш цхьа а тӀейуха хӀума рекламировать еш бац, уьш цхьа а шайн продукция продвигать еш бац, цхьаберш шух аша чу юьллуш йолу контент тӀе хьаьжча, эцу тӀехь шаьш гойтуш бу-кх эр ду-кх вай, цхьа жимма политкорректно олу цунах, цхьа ма-дарра ца дийца. Шу шаьш гойтуш гӀуллакх цхьаверг цхьа моделаш ву бохуш болу йоӀарий бу, йоккха болу баккхийнаш кхета а хир бу. Аша еш йолу съёмкаш, это ничего общего не имеет ни с предпринимательством, ни с продажей одежды или какой-либо другой продукции. Шуьга хьоьжуш берш, шуна комментарийш еш берш, уьш нохчий бу. Нохчий къам ду, баккхийнаш бу, интернет чохь хуьлу, зударий хуьлу, боьрша нах хуьлу, Ӏедалехь берш хуьлу, Ӏелам нах хуьлу. Царна тӀаккха гӀиллакх-гӀуллакх, нохчийн Ӏадаташ девзаш нахана ца тов цхьаболчара беш болу болх. И санна долу хӀума вай махкахь могуьйтур доций хаийта шуьга. Более конкретно аса юха цкъа боху, Амирханца объяснить дийр ду, но делахь шу дӀакхеттал дӀабаккха вай шуьга. Шу мух-муха а сетта а сетташ, мух-муха а шайн хьуьлцахь интернет чохь йолу поведениеций шайн тӀейуха хӀума реклама еш дара аьлла, нохчийн къоман Ӏадаташца, гӀиллакх-гӀуллакхаца шу а цхьа а ловзийта йиш яц. Шу а ловзуьйтур дац, тхо а ловзуьйтур дац вай мехкан дас Рамзан хьаьжас. ХӀинца цо чу ваьлла, Амирханна санна, Ӏаш цо гайтина йолу съёмкаш хьуьлцахь море йистехь а, цхьа дӀа а хӀиттина цхьа. Ну, тӀейуха хӀуманца цигахь акцент олу цунах, цуьнга хьош волу интернет-пользователина цуьнан тӀейоьхна хӀуманна акцент последнюю очередь хир ю-кх, эцу йоӀ эцу съёмкаш тӀехь лелош цуьнга хьаьжча. Цуьнан поведение. ТӀедоьхна духар, Нохчийчохь духкуш даьлча товш духар дац иза, эцу тӀехь болу эцу моделаш бу бохучеран, церан поведение цхьа нохчаллица, тӀаккха вай бусалбаллица йогӀуш поведение яц. ТӀаккха цул совнаха Нохчийчохь бусалба дин, гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат дӀахӀотто хьоьгуш къа ду. Рамзан Ӏаш ду, тӀаккха муфтият ду, тӀаккха деш эзарнашкахь маьждигаш ду. В начале 2000-х Нохчийчохь 200-300 маьждиг хилла, тахана 1000, 5000 маьждиг ду. ТӀаккха гӀиллакх, гӀуллакх леладе, ларде бохуш, мохь бетташ лаьтташ Ӏедал ду, Рамзан Хьаьжа ву. Вайна хаьа масех шо хьалха Нохчийчохь хьуьлцахь Ичкери ю бохуш цхьа Ӏедал долчу хенахь баккхийчарна дагадогӀур ду, и кегийчарна а, может, интернет чохь гина хила там бу, и хьуьлла мух-муха а сетташ сцени тӀе хьала а бевлла хьуьлцахь. Меш дӀаса а кхуьйсуш, йоцу хӀумаш йоьхна, эшарш лоькхуш, и хӀумаш Нохчийчохь хьалха лелла, но хӀинца могуьйтуш дац и санна долу хӀума. ХӀунда аьлча вай нохчий хила дезаш ду, вай ма бохху, вай дайша лелийнарг, вайна хьаделларг лардан дезаш ду вай. ТӀаккха шух цхьаберш бахьана долуш, тахана до аренца, хӀокху Россехь бехаш болу, цул совнаха хӀокху Россел арахь, заграницехь бехаш болу, цхьайолу цхьа шайтӀанша вай нохчийн къоман, вай махкан тӀе пӀелгаш хьежа бу. ХӀара ду шу доцчохь долу бусалба дин, хӀара ду аша лардеш долу гӀуллакх, Ӏадат. Иштта лардо аша. Иштта нохчий хила безаш бу баха аша боху, шух цхьаберш бахьанехь. Массарна тӀе пӀелгаш хьежа бу. ХӀунда аьлча вай юха а боху, и цхьаверг шен и продукция юхкуш верг ша модель ю олий хуьлу, цхьаболчара уьш нанимать беш хуьлу. Шу бахьанехь дерг къоман имидж эр ду-кх вай, дерг къоман цӀе шуьга цхьаьнга а бехъоьцур яц вай. Кхин цкъа а боху шуна вай. Дукха деза аша шайн къа хьоьгу, шайн сом доккху, шайн предпринимательство, бизнес, шайн туьканг аша развивать дича вайна хазахета, но за рамки дозволенного нохчийн къоман тӀе эхь догӀур долу до дехьа-сехьа, тӀаккха вай Ӏаш болу лулахой, къаьмнаш, кхечара вайна тӀе пӀелгаш хьежош, хӀорш ду-кх шу бохуш долу хӀума шуьга цхьаьнга а леладойтур дац вай махкахь. И шуьга дӀаала шу дукха дахарш. Вай къомаца дохучу кепара аша шайн бизнес леличи, шайн поведение леличи, вай шуна накъостий ду, шу Дала эцу тӀехь аьтто а бойла, вайга далучу хӀуманна тӀехь вай а гӀо а дийр ду. Ну, совнаха долу хӀума шина чохь дуккха а баккхийнаш го вай йижарий, цундела тӀаккха вай муфтият чохь ду, цундела ма-дарра дийца а ца хуьлу кхоккхахь. Цхьа мух-муха а долу хӀумаш дуй интернет чохь, шу кхеташ хир ду аьлла хеташ ву-кх со ас бохучух. Модель ярий, тӀеюху хӀума юхкуш ярий аьлла, цхьа а тӀеюху хӀуманна бала а боцуш, до тӀехьа йирзина массо а агӀор сетташ, массо а хӀума тӀе а яьккхина лелаш болу зударий могуьйтур дац вай. Вайна тӀе пӀелгаш, вай къоман тӀе пӀелгаш хьежа бойтур бац вай шу цхьаберш бахьанехь. И шуьга дӀаала. Рамзан-Хьаьжас предупреждение массаьрга шайн продукци йохуш йоцуш, вайна хӀума ала йиш йолу продукци ерг дӀаяккхийта, поведение шайн лартӀахь боцуш болу модельшка шайн нисло ала, и дӀакъевлина туьканаш юха хьаелла аьлла боху Ӏумар-Хьаьжас. Предупреждение е аьлла боху, хӀара тахана вай вовшахкхетар, и ду предупреждение. КхидӀа вай бохучу хӀуманна тӀе ца веанарг, нис ца велларг, цуьнан соцсеташ дӀайогӀур ю, туька дӀайоккхур ю, цуьнга хӀокху Нохчийчохь болх бойтур бац боху. Вайна хаа дезарг, кхин цкъа тахана паргӀат шуьга шайн туьканаш лелий, кхоьга тхайн болх бай, кхечаьрга шайн рицкъ доккхуш лелийта, хӀокху Нохчийчохь хӀара ша-ша нисделла дац хӀара таханлера хьал дуй. Нохчийчу дуккха а хьаоьхуш хьеший болуш, вай хӀокху дуьнен тӀехь дӀагайта, доккхий дан, гордиться дан хӀумаш долуш, хӀара просто ша-ша нисделла дац хӀара. ХӀокху таханлера хьоле маьрша дахар нахе шайн рицкъ даккхийта, шайн туька лелийта, тӀеюху хӀума йохкийта, дуккха а кӀентий бала а леш, дуккха а боккха мах дӀабелла вай къомо. Эзарнашкахь кӀентий бала а леш. Хетий шу? Эзарнашкахь кӀентий ара а бевлла, вано кегий болуш, майра а болуш, вайна чул чӀогӀа хӀара дахар а дезаш, дуьне а дезаш болу кӀентий шайн синош дӀа а луш, тӀемаш беш, халла иштта маьрша дахаре кхаьчна ду вай Ахьмад-Хьаьжа бахьанехь. Дала гӀазот къобалдойла. Цхьа а шеко яц. И бахьанехь цо ара а ваьлла, хӀара болх вовшах бохур бахьана долуш, халла кхаьчна ду вай хӀокху хьоле. ДӀабелларг боккха мах бу. Иза дӀабелла мах, это означает, что на нас определённая ответственность лежит, на каждого. Это накладывает на нас дополнительную ответственность. Ара а ваьлла, шена луучо шена луъург лелош хилча, хӀара хьуьлла цхьа западный, европейский пачхьалкх ма яц, вай дехаш дерг, шена луъург лелош хилча, тӀаккха цунах эрча дер ду-кх, там боцуш дер ду-кх. Аса Амирханиг хӀокху чу вале аьлла, йира хӀокху вай цхьайолу видеош гайча Делахь яра, уьш чохь цхьа экран тӀехь хьала латийна дӀагайти вай цунна, ша лакхочу муфтият чохь хилча, тӀаккха кхузахь Ӏелам нах хилча, тем более Салахь-Хьаьжа вара, Салахь-Хьаьжа товш дац дӀагайта аьлла. Иза тӀаьхьа ерг нохчи йоӀ ю, я Нохчийчохь ду аьлча, стаг тешар вац аша лелош дерг. Суна хьуна бакъдерг деза, хӀокху хьалха рядехь цхьацца баккхийнаш, зударий го вайна баьхкина. Кхара ала лаьара, уьш тӀеюху хӀума йохкуш хир ду-кх шу. Цхьаболчара, эца модельш бу бохучара, кегийчара цара лелош дерг шаьш гуш дуй шуна? Вайна хӀинца хӀокху соцсеташ чохь Амирханара хӀара болх болийчхьана, эцу чохь йолу реакци гуш ю вайна къоман, обратная связь ю, интернет, разные ресурсаш тӀехь. Массара баркалла, Дела реза хуьлда Ӏедална, хӀара болх болабарна Дела реза хуьлда. Эца модельш бу боху нах вай сий дойуш дара. Церан поведение вай гӀиллакхаца, гӀуллакхаца йогӀуш яцара бохуш. Къаьсттина баккхийнаш баркалла бохуш бу. Ца галдаьллачу кепара шу лелаш хилча, да, шу просмотрш интернет чохь дуккха а хуьлу, шу комментирование хуьлу, шу внимание привлекать йо, но это не означает, что кхидӀа шу этим методом, дукха вай этим путём кхидӀа шайца дӀадаха деза. Иштта мегар дац, вай ма бохху, хьуьлла демократи ю, вседозволенность ю, свобода слова ю бохуш йолу пачхьалкхашкахь долу хьал гуш ду вай. Шена луъучо шена луъург ала деза, шена луъучо шена луъург лело деза, шена луъучо пайхамар деза маршалла цуьнан сурташ дахка мегар ду, шена луъучо Къуръан даго мегар ду бохуш пачхьалкхаш ю дуьнен тӀехь. Вай Россия, вай дехаш пачхьалкхехь и санна долу хӀумаш рамках закона могуьйтуш а дац. Вайна цхьа и демократи, и свобода слова вайна оьшуш яц шуна. Хаийта бан ас тахана кхин цкъа маьрша дӀадаха, хьадаха, шайн юьрташкара, гӀалара хьавогӀуш верг шуна маьрша некъаш хилийта, дахар хилийта Нохчийчохь. Шуна ган ца го иза за кулисами беш мел баккхий белхаш бу хаьий шуна, мел дукха хьоьху хаьий шуна. Валлахь, цӀена бакъ ма ду. И хьалхаваьлла Рамзан-Хьаьжа хилар бахьана долуш, цо ма садаккха Ӏедалехь цхьа а вита а ца вуьтуш, иза Ӏуьйранна сатасале самаваьлла балха вахара, буьйсанна дӀавижар ден. Кхин цхьа а жизнь йоцуш, целые десятки тысяч нах буй Ӏедалехь. ТӀаккха вайн ма хаьара, дуьнен тӀехь долу хьал вайна гуш ду. Вай пачхьалкхаца йолу отношени вайна гуш ю, дӀайоьдуш специальная военная операция, кхидерг, кхидерг. Цу мел йоккха нагрузка ю хаьий шуна Ӏедалехь тахана хӀара хьал вай маьрша дахар иштта поддерживать дан къахьоьгуш. ТӀаккха ара а ваьлла цхьа, ара а яьлла модель ю ша аьлла, муха-муха а сетта а сетташ, цхьа а тӀейоьхна хӀуманна бала а боцуш, ша гайта гӀерташ лелаш цхьа йоӀарий гича, кхин верг гича ца тов-кх. Да, ца тов, вай ма бохху, вайн де белхаш хьийза, вай дийца а дуьйцу интернет чохь. Де 90% американцаш ма бохху, нормально лелаш балахь, и 1% хилла, 10% хилла, галваьллачо динарг. ТӀаккха иза иштта ма баххара, дӀасадохьуьйту массо а цуьнга хьажа Ӏаш. Цундела мегар дац, кхин хӀума ца хилча, шуна шайн белхаш тӀехь тахана, может быть, шуна цунах цхьа сом яккхалур ю шуьга, ну, Дала аьтто бийр бац эццалаш. Дала бохучо массо а хӀуманах гена а ваьлла, иштта лелаш волчун Дала аьтто бийр бац тӀаккха. Нахана гергахь кхано и шуна тӀехь дуьссур ду, американцаш ма-аллара. Веза хила деза цхьа жиммал шаьш мичахь дехаш ду хууш, шаьш муьлхачу къомах ду хууш, Тамилас ма-аллара, хӀорана а ваша, да ца хуьлу, чохь боьрша нах боцуш берш хуьлу, делахь нохчийн къоман юкъахь ехаш нохчийн къоман представитель ша юй хууш хила еза прибойник. Дийцарх иштта хӀума сразу чекх ца долий хаьа вайна, вай Ӏедалехь белхаш беш волу дуккха, ну, ала ма аллехь, кхочуш ца дой хаьа вайна. Шуна шайна ма мотталаш цкъа предупреждение йина, хӀинца хьехар а дина вай дӀа са а девлла. Жим-жим хуьлий цхьа, шаг за шагом кхидӀа а шайн гу чекхдовла хьош. Иштта ситуация агрессивно хуьлу шуна реакция. Ӏедалехь меттехь МВД представительш бу хьабаьхкина. ТӀаккха глава сел поручение оха чӀогӀа чётко выполнить йо шуна. Цхьана а дега забарш ца йо, эццахь дӀаса ца соьттуьйту. Тхо а ца соьттуьйту тхайна елла поручение тӀехь, Рамзан-Хьаьжа, дӀаса. ХӀинца-м шуьга кхуза бан вай, простить бе, кхидӀа шайн туьканаш болх а бай, но кхидӀа лардо аьлла предупреждение, доккха маьӀна долуш предупреждение ю шуна, валлахь. Реакция чӀогӀа агрессивный хир ю, мегар доцуш долу хӀума Нохчийчохь цхьаьнгге лела а дойтур дац. Вай ма бохху, боккха мах дӀабелла Нохчийчохь. ХӀинца вай маьрша ирсе дехаш хазахеташ Ӏаш ду моьтту шуна я дуьне, я хӀокху йоккхачу пачхьалкхехь Россехь. Бац дера, вайна ца дезарш дуккха ма бу, вай мостагӀий а дуккха а бу, латтахий а дуккха а бу, иштта цхьа дахар ду хӀара. Вай хӀокху дахарехь, вай ма бохху, вай къоман устои, традиции, обычаи лар еш дӀадала дезаш ду. Духовно-нравственное воспитание подрастающего поколения аьлла концепцию ю Нохчийчохь реализовать еш. В рамках этой концепции 13 шарахь, за 13 лет более 400 тысяч мероприятий. Галбевлла ца лелийта, нохчи хила, дин леладе, гӀиллакх-гӀуллакх леладе бохуш. 400 тысяч мероприятий мел ю хаьий шуна. И каждый мероприятие цхьа нах задействовать бина, цхьа нах къахьоьгуш, беш белхаш бай уьш. Массо а агӀор вай ма бохху, маьждигаш дарехь, хьуьжарш ярехь. Цундела забарш ян мегар дац, эцу тӀехь забарш йойтур яц, шу Дала дукха даха. Шу нисделла, шайн тӀедоьгӀна дохар, лелар, вызывающие шайн йолу раскрепощённый эр ду-кх шайн поведение. Аша нисйина шу дӀахӀиттича, тхо шуна оьшучу хӀуманна тӀехь накъостий ду-кх. И ду-кх шуьга дӀаала. Валлахь, бакъдолуш, хӀара боккха лазам бу, тӀаккха вай могӀа чохь хаза дела а доьлуш самукъане къамел ди, шайна цунах цхьа последствий хир йолу хӀума. Последствиш хир ю шуна. ХӀокху вовшахкхеттара къамелаш деш ца хьийча, белхаш дуккха а бу шуна, хӀоранна. Просто самукъадаьлла шуьга иштта дӀаалий вай аьлла, просто так вовшахкхетта дац шуна. Цунах хила езаш йолу жёсткий реакция хир ю. Юха а цӀа баха, валлахь, Ӏедалехь айса болх беш, сайна гинарг баха шуна ас. Шуна хир ю реакция, тхуна а, любойчун нохчалла галдоккхуш, гӀиллакх-гӀуллакх Нохчийчохь галдоккхуш, вай цӀе дехъеш волу любой направление, сектор, бизнес, министерство, разница яц, любой организацин реакция жёсткий хир ю шуна. Критерий хӀун ю ас деш дерг, нийса ду дац аьлча, и цул атта хӀума дац. Нохчийн гӀиллакхехь, гӀуллакхехь ас деш дерг догӀуш ду дац аьлла, шаьш шайна хаттар дича, вот всё, ответ и шуна мегар ду дац. Вай шуьга доьхург цхьа а дукха хӀума дац, я тхайна белхалог дуьйла а ца баха. Тхайна а массарна а тӀехь долу декхар дӀабаккха вай, гӀиллакх-гӀуллакх ларде.